Trugarez bras dit Mimi, brav eo bet, ekstra spontus eo. Pegen brav eo deuet. Bremaik e vezan e paseal aze se en gaout war ar sal hag e vezan en gant e vaouez kozh aze e bord an hent aze a ouie ket pelec'h mont. Setu ra me zo blokus ivez goulennet anezhi diganti daou C'hellfec'h ket dont da gontañ un istor deomp pe da bennak ? Oh ma Doue eo me 'm eus abetet ya nac'h. Setu dada, gwelomp 'ta piv eo neuze. Ar re gozh a vez sikouret hein, betek-henn. N'eo ket koshaat eo zo fall, fallaat n'eo ket. Mat emaoc'h neuze. Oh deomp neuze. Pe n'on ket deuet dibaper. Digaset 'm eus ur paper 'vez ganin d'habitud. Hag emañ e dorch war an daou du. Met pebezh e cheñch liv. An dra-se pan pezh a vez drebet eo. An dra a vez galvet papier suik. S-U-I-Q. Ha mod all 'rankan kaout paper all ya c'hoazh ken kar va memor n'eo ket koulz ken. Setu e da din kaout ar veterinaire a lavar an dra zo un pense-bête. Met n'on ket sot hein. Setu mont font pas tout à fait. Setu bremañ 'z an da lavaret deoc'h penaos on bet badezet, penaos on ganet, penaos eo deuet da vezañ Marie. Marie Tromatioù. Pa 'neus roet va dad ha va mamm va anv din, va dad oa Joseph Marie, Job Marie 'veze lâret gantañ. Ha va mamm oa Marie-Thérèse. Setu oa div Vari dija. Ha war an daol-noz e vez ur statuig bihan a Werc'hez Vari. Setu an dra a rae Marioù tout. Setu ar gwellañ anv bihan e rae lavaret dezhi Mari ar verc'h vihan. Setu on deuet da vezañ Mari. Ha goude pa on ganet e oan e chom, ganet hag e chom e traoñ an Tromatioù. E brezhoneg e vez graet traoñ an tioù, met e galleg goude e vez troet forzh penaos. N'eo ket brezhoneg eo met memestra an dud e gompren kwa. Ha goude e gaozein deoc'h diwar-benn va gamaradezed. Ur gamaradez em eus hag a zo fin, fin-rer, rer R-E-R. Familhoù zo a bep seurt hag a zo rer en o anv. Ar re zo bet ekipet gant an bihan, c'est juste bien merer, petra zo c'hoazh, merailh zo. Ah ket, an dra 'teus ket. Met lod zo bet zo direr. Homañ zo fin rer, R-E-R. Evit an train buzhug a zo e Pariz eno zo unan hag e anv zo R-E-R. Kar e dad e oa just, just-rer. Just evel Aogust. Setu 'neus dalc'het e anv. Ma vije bet anv e mamm e vije bet un anv all. E mamm oa ledan. Setu 'vije bet ledan da brentiñ. Ha soñj em eus, pa oan yaouank ez aen d'o heul Hag ur wech e oa unan ar o saout hag e oa kouvountet e-barzh en ur prad. Aet e-barzh en ur poull-lin. Hag eno e oa pri spontus aet. ar vioc'h betek e c'hof e-barzh e pri. Setu 'neus galvet ac'hanon Louis ha Finn. Me zo ganto n'eo ket, eñ zo eeun, n'on ket ganto. Da welet pe c'hellfen sikour anezhañ. Met 'oa ket kalz a ouien. Aet 'oa betek e c'hof a oa chomet d'ober ventouz. Setu aet hag aet ar marc'h-kozh, lakaet starnachoù warnañ, ur gordenn, ha sachet ar vioc'h war ar prad. Met goude ar vioc'h 'save ket ken. Setu Louis da fin, mat. 'Ouezan ket petra 'vo graet ma sav ket. Gelvel ar veterinaer bremañ, marteze re ziwezhat. Da 'n em gwelet da dostoc'h pezh a neus. Me la Louis ez aio e-kichen e genoù, e zigoro e genoù dezhi mod-se bras hag e sellin e-barzh ma welan un dra bennak ma ket mat. Ha te fin 'peus nemet mont en adre, sav e lost dezhi ha sell ma welez ac'hanon. Ha fin e sevel al lost, pak e fin. Ar c'hoant n'oa ket brammet a vioc'h. Soñjit ha ma 'nije brammet a vioc'h gant ar bruderezh 'vez graet bremañ gant brammoù a saout ha kempenn 'vije an tamm da heul ar bramm. Ha fin 'nije bet leun he fas. Setu evel on sellet o-daou. Ha fin 'c'houlenn digant Louis. Louis! Gwelet 'rez ac'hanon? 'Welan ket ha te Finn? Gwelet 'rez ac'hanon? 'Welan ket ivez. Setu goude 'vel an mod-se, 'gleven ket mat an eil hag egile, met Louis, Finn, Louis, Finn, mont a rae. Ingal e vezen e kaozeal an eil d'egile mod-se, met dreist a vioc'h. En diabarzh e vase sort ebet. Setu Louis e lavare da fin mat, me 'gav din ar gwellañ tra 'n eus d'ober, n'eo ket da gelvel ar veterinaer, peogwir 'welan ket ac'hanout, te 'welez ket ac'hanon, me 'gav din a vioc'h stanket eo. Ha Louis a fin, Louis Ruz eo, hag e oa e Soñj 'ma ober ur gag da fin. Me 'gaven ket anv brav bet da lakaat e penn ar gag. Peogwir Louis Ruz en doa c'hoant 'vije lakaet ruz rer ha fin rer ruz. Hag e gaven ket brav. Goude en doa klasket anvioù all. Ruz e rer. E rer e ruz. Se ket tamm ebet. Setu me am eus lavaret da fin gwelloc'h deoc'h cheñch. Gwelloc'h dit chom da-unan petra klask un all. Ha fin 'neus klasket un all. Kavet 'neus unan all. Me 'oa ket kalz gwelloc'h. Emañ 'oa tev eo. Setu fin tev petamant rer tev petamant tev tev rer tev da rer. 'Oa ket kalz bravoc'h ivez. Setu eo chomet e-unan bremañ. Ha mod-all kameradezed all 'm eus c'hoazh ivez. Soaz an Drebon. Hag on en deus kavet un den disevel, disevel. Kar Drebon en oa un tammig partout, hein. Surtout en e betad ivez. Hag en deus kavet Chamar ar Skraber. Hag en eo gwellañ den en deus gellet kaout, int oa Drebon hag eñ skraber. Ha mod-all 'oa ivez c'hamaradez all da gamaradezed vat en deus tout an anvioù spontus. Soaz an toull-tomm. C'hoarzhin e reoc'h met honnezh e oa e chom e-barzh en ur vilin en ma oa ur forn d'ober bara. Hag an dra veze tomm atav peogwir veze tan dindan ar bara. Setu ar merc'hed-se eno e veze galvet tout merc'hed an toull-tomm. Ha mod all ez an ivez da e Lokmelar zo eus bistro hag ez zo e anv Melardit. O Melardit eno e vez istorioù. Un dist an hini diwezhañ 'm eus klevet eo un den zo bet e prenañ un ounner e Sant-Kadou etre Kerred hag Abolant. Eno e oa ur ouenn disheñvel a ounniri met ker 'noa bet anezhi ker spontus, ur pezh sot kwa. Setu e oa e soñjal va gwellañ tra 'm eus d'ober eo ober ul leue dezhi. Setu e oa dija un tamm un tammig gwelloc'h kwa. Kar ma vez ul loen mat e c'hellin gwerzhañ anezhañ mat. Met aet oa gant e ounner da c'holeiñ, seurt ebet ober. An ounner ez ae atav tu pe du, ar c'hole n'helle ket sevel warni, imposubl. Ha me 'wele un den evel e bistro E kaozeal hag e klevet pezh a oa e led, hag e led mem spontus eo, me 'm eus kavet ur vaouez ivez etre Kerred hag Abolant hag on dimezet ganti hag e c'hellan ket pakañ anezhi evel an honneur. Ha mod all moused a skol 'vez ivez eno. Unan a vousad oa deuet gant e dad-kozh. Hag an tad-kozh lâr dezhañ oh me pa oan yaouank gant oh pemp real toull e vije bet bara, amann, kafe, chikoré, sukr ha c'hoazh ur pakad gouloù-sukr ha kouignoù c'hoazh ouzhpenn. Ale e va bihan. Hag an dra a rafe pegement en euro bremañ ? Oh ! Marteze e rafe, oh rafe ket daou euro, un euro hanter marteze. Nann, nann, tad-kozh, ha bremañ 'pije c'hellfes ket kaout dra hein. Oh, bremañ eo imposubl. Forzh penaos, bremañ 'z eus des caméras partout. Da poent-se 'oa ket.